Aji ami beef curry बनाबोले ami delu to ake pura dari kena grum grillo se itu ekta pura ake kena बनाबो se dari se tomato ang lidigo butter lidigo meat masala lidigo garam masala lidigo Color fish, fish ang last niya. Kasi palito, gawin mangsa ito pa yung pinakaya ito yung miti. Grandmother pra, beef lahat. Karito na sila.
সুন্দর পাখি লইছে আলু বয়েল করে কেনা স্লাইস করে কেনা হালি লব সবজি মান ভালো লাগছে বনাব পাৰিছে এতিয়াতো লাষ্টে জিঞ্জাৰ গাৰ্লিক আদি দিব নিমিতি পানী অলপ ভাজি দিব আৰু অলপ বনাই কেনে ওলাই দিব চব্জি ইমান ভাল পৰা বনাই লৈছে Agnikan saya dan dimiti thanks. Ulala bo ito.